Una bride price was paid in a school room. Hey, hey. Guys, guys, this Sophia supporters group dem wey be Shima group, both her fans dem, Sophia fans, these people, dem never talk the thing wey be say hold dem and Chioma. Dem never talk wetin be say Chioma do dem. Yes, until these people come outside, come tell the general public the thing wey be say Chioma do dem, then we go know how to chutalize mouth inside their matter, because ever since, yes, I repeat am, ever since wey be say Davido don marry Chioma, since wey be say their pikin kpai, Davido and Gistlover carry the news come outside say Davido don marry Chioma. These Sophia fans dem, I no know how the thing take dey peperempe dem for body. I don't know. My people, this news I suppose don carry am come outside for una yesterday, but man, na today I get the chance, so na I say make I bring am come for una. Wetin be these people problem? Wetin be their wahala? Na me I dey ask, abeg. If anybody know, if una get the clue of the colour of their palava, make una tell me, abeg. Una know this bride price video of Davido and Chioma wey be say dey fly up and down the internet few days ago. Can you guess what, guys? Na so this Sophia blogger so wey dem dey call Shima, na im this one come outside come dey talk say Chioma refugees dem. Yes, abi wetin she even call themselves? Say dem no dey shame, shame no dey catch dem. Say Chioma bride price, Chioma dowry na for school room, school compound, school classroom. Yes, na im dem pay the bride price. Say Chioma fans dem still get mouth, that it is the endurance for her o. Hey, my correct people. Nothing wey be say these people no style, no corner. If dem don talk, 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 be like say dem don even discuss this thing for their, una know say dem get their group. The one wey be say dem bring come outside, na we dey see. The one wey dem dey hide, wey be say we no dey see. Dem don discuss this thing tire, dem go don discuss am. You know, dem don't know how dem go take do am again. Na dem go take come outside. Wetin concern una? If dem pay before, when Gistlover come outside, make I even talk that one, come talk say dem don pay Chioma bride price o. That was last year, a few months ago. Say Davido, the Adelekes, dem don pay Chioma bride price after their pikin kpai, that they did not do it in a loud way. These same people come outside, come dey talk say na lie, this, that. Say Gistlover carry fake news. Say dem never pay anything. Say bride price wey dem pay, marriage wey dem say dem do, we did not see any picture. We no hear any noise, nothing at all. Say how possible e go be? They just dey talk different things. So I don't know whether dem dey try to give their favourite hope, false hope or what. Me, I no know. Okay, few days ago now, wey be say this video of Chioma dowry wey Davido people go pay to the umunna and umuada. My people, this Sophia supporters, dem no know how dem go take put mouth again. Dem don see say the thing na truth, na im be this thing. The next thing wey be say dem dey write now, na say the bride price, dem pay am for school classroom. Say the is the endurance for them. Chioma refugees dem. Say make shame catch them small. Wetin? What? Eh? Which kind thing be this? That since whenever be say Davido marry this babe, these people no even wan let the girl rest. They are just dragging it. But if na Sophia now, they go come outside say dem dey drag Sophia. Sophia go come outside, come do wetin be say, come put up post wey be say go make people talk. If people talk, these same people go talk say they are dragging him, they like dragging him. Now Chioma no dey come outside, the babe no dey put anything. She is just on her own. Make we, if we see truth, make we dey talk o. My gistilicious genge, if una see truth, make una dey talk. Because this one now dey pure, e dey clear, crystal white, everybody dey see am. How many times you don see since? How many months now? Who don see Chioma come social media, come put up post, come write anything? The babe just dey her own. She no even dey show. Na im these people just dey find way wey be say dem anyhow anyhow wey dem go just take dey chuku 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 dey talk about Chioma. Why dem go come dey talk this kind of thing, say dem pay the bride price for classroom? If na for classroom, make una help me ask dem say wetin be their own palava, how the thing take concern dem. Na im me I no know. Na im me I dey ask, how e take concern dem? If dem pay the bride price for classroom, if dem pay am for hall, if dem pay am for anywhere, wetin be their own? Marriage wey be say this Davido don marry Chioma, no be Davido be the first man wey get baby mamas, wey born pikin outside, then later come carry wife marry. Davido is not the first person. So I no come know why this one come be like this. Una go just dey talku talku, dey post different kind of thing. Later, una go still come outside dey thank God say, thank God say una favourite no enter inside the marriage. Now they don do their marriage for classroom, as una take call am. Wetin be una own problem? Because dem no marry una favourite. E no good at all, at all, at all. E no sound well. These people should just leave this girl. This girl na newly married woman. She just marry new. She got to enjoy her marriage. She got to enjoy her honeymoon. She got to enjoy her husband. She got to focus. Na dem know wetin happen to this lady. If na people wey be say even get the fear of God, dem no go dey talk this kind of thing about Chioma, because Chioma ma na person wey be say she dey go her own. If you look the girl, she no dey too come outside. Wetin she dey focus, she go just, ah ah. These people, please, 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 make una leave this girl. Davido don marry am. He don choose person wey be say him like. I no know whether una wan, how una wan take do am, make una favourite enter. But e no dey possible. They don marry Chioma. They don marry Chioma. They don give am ring. They don give am Mrs title. And she don do this thing. Make una favourite face front. Make una stop dragging this girl. Anywhere wey be say dem like, make dem pay the bride price or the dowry. It is not una business. The day una favourite go do im own, im fit shut everywhere down sake of say dem dey pay im dowry. But you people should leave this babe alone. Eh? Kind of thing wey be say una dey do now, e don dey turn to another thing. E don dey turn to another thing. I no know the people wey be say dey behind the keyboard wey dey type all these things. I don't really know. But before you type something, make you put yourself in that position. Put yourself in the shoe. If na you dey in that position, people come dey talk to you like this, shey you go like am? Use your teeth and count your tongue. Okay, my correct people, abeg, na here I go end this video. Thanks for watching. Bye.